Matthew 14. Mathais 14. Lub sij hawm ntawd, Helaj tus uas kav lub xeev Kalilais hnov txog Yexus lub moo, nws txawm qhia rau nws cov nom tswv hais tias, Tus no yeej yog Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej sawv hauv qhov tuag rov los lawm, nws thiaj ua tau tej txuj ci tseem ceeb no. Rau qhov Helaj tau txiv neej mus ntes Yauhas khi thiab coj nws mus kaw hauv tsev loj cuj. Helaj ua li ntawd twb yog Helaj yuav Helaudias uas yog Helaj tus kwv Filis tus poj niam. Rau qhov Yauhas uas yog tus muab neeg ua kev cai raus dej hais rau Helaj hais tias, Qhov uas koj yuav Helaudias ua koj poj niam txhaum kev cai lawm. Helaj xav tua Yauhas, tiam sis nws ntshai cov Yudais, rau qhov sawv daws pom tseeb hais tias Yauhas yog ib tug cev Vajtswv lus. Hnub uas luag nco txog Helaj hnub yug, Helaudias tus ntxhais los seev ces rau sawv daws saib. Helaj txaus siab heev. Helaj cog lus rau tus ntxhais hais tias, Yog koj thov yam twg kuv yuav muab yam ntawd rau koj. Tus ntxhais txawm mus thov Helaj raws li nws niam tau qhia nws lawm hais tias, Koj cia li muab Yauhas uas tus muab neeg ua kev cai raus dej lub taub hau txiav tso hauv lub phaj nqa los rau kuv ntawm no. Vaj ntxwv nyuaj siab kawg li, tiam sis vim nws tau cog lus tab meeg sawv daws lawm, nws thiaj ua raws li tus ntxhais thov. Ces nws txawm txib neeg mus txiav Yauhas caj dab hauv tsev loj cuj. Lawv muab Yauhas lub taub hau tso rau hauv lub phaj nqa los rau tus ntxhais, ces tus ntxhais nqa mus rau nws niam. Yauhas cov thwj tim txawm tuaj muab Yauhas lub cev coj mus faus lawm, thiab lawv mus qhia tej no rau Yexus paub. Thaum Yexus hnov hais tias Yauhas tuag lawm, Yexus tib leeg txawm caij nkoj tawm qhov chaw ntawd mus rau ib qhov chaw uas tsis muaj neeg. Thaum sawv daws hnov hais tias Yexus mus rau qhov ntawd lawm, lawv txawm tawm hauv lawv tej nroog taug tus dej caum Yexus qab mus. Thaum Yexus tawm hauv nkoj los, nws pom muaj neeg coob coob. Nws hlub lawv thiab nws kho cov neeg muaj mob txhua tus huv tib si. Thaum yuav tsaus ntuj, Yexus cov thwj tim los hais rau Yexus hais tias, Qhov no nyob deb nroog thiab twb lig lig lawm. Thov koj kom sawv daws mus nrhiav muas mov tom tej zos noj. Yexus teb hais tias, Tsis txhob kom lawv mus, nej cia li muab mov rau lawv noj. Cov thwj tim teb hais tias, Peb tsuas muaj tsib lub ncuav thiab ob tug ntses xwb. Yexus hais tias, Cia li muab los rau kuv. Yexus kom sawv daws zaum ntawm tej nyom. Yexus muab tsib lub ncuav thiab ob tug ntses los, ces nws tsa qhov muag saib rau saum ntuj thiab ua Vajtswv tsaug, thiab muab cov ncuav ntais ceb rau cov thwj tim thiab cov thwj tim coj mus faib rau sawv daws noj. Txhua tus puav leej tau noj tsau huv tib si. Cov thwj tim mus sau cov ncuav uas sawv daws noj tsis tau tas tau 12 tawb puv nkaus. Cov neeg uas noj mov hnub ntawd, cov txiv neej muaj kwv lam li 5000 leej, tsis suav cov poj niam thiab me nyuam. Thaum qab ntawd Yexus kom cov thwj tim nce mus rau hauv nkoj thiab caij hla hiav txwv ua ntej mus rau sab tim ub. Ces Yexus txawm kom sawv daws rov mus tsev. Tom qab uas Yexus kom lawv mus tsev tas lawm, nws tib leeg nce mus thov Vajtswv pem roob. Thaum tsaus ntuj lawm nws tseem nyob nws pem roob. Lub sij hawm ntawd cov thwj tim twb caij nkoj mus txog ib nrab dej lawm. Cua ntsawj tom hauv ntej tuaj ua rau dej ntas tiaj niag twv tuaj ntaus lub nkoj. Thaum 4 teev uas kaj ntug, Yexus los ko taw saum nplaim dej los cuag cov thwj tim. Thaum lawv pom Yexus los ko taw saum nplaim dej, lawv ntshai kawg li thiab hais tias, Yog dab! Tam sim ntawd Yexus hais rau lawv hais tias, Nej tsis txhob poob siab, Yog kuv tiag tsis txhob ntshai. Petus hais tias, Tus Tswv, yog hais tias yog koj tiag, thov koj hais kom kuv mus saum nplaim dej tuaj cuag koj. Yexus teb hais tias, Cia li tuaj. Petus txawm tawm hauv lub nkoj mus ko taw saum nplaim dej mus cuag Yexus. Tiam sis thaum Petus pom cua ntsawj hlob hlob nws ntshai kawg li, ces nws txawm tog zog rau hauv dej. Nws hu nrov nrov hais tias, Tus Tswv, thov koj pab kuv! Tam sim ntawd Yexus txawm cev loo tes mus tuav nkaus Petus thiab hais tias, Ua li cas koj kev ntseeg yuav tsawg ua luaj? Ua li cas koj tsis cia siab? Thaum nkawd nce mus rau hauv lub nkoj ces cua txawm tu lawm. Cov thwj tim uas nyob hauv lub nkoj txawm txhos caug ntua hawm Yexus thiab hais tias, Koj yog Vajtswv tus Tub tiag. Yexus thiab nws cov thwj tim caij nkoj hlais hiav txwv mus txog tim Nkanaxales. Cov neeg uas nyob tshee tsam ntawd pom hais tias yog Yexus, lawv txawm txib neeg mus qhia rau cov neeg uas nyob puag ncig tseeb tsam ntawd. Ces lawv txawm coj tej neeg muaj mob tuaj cuag Yexus. Lawv thov Yexus hais tias cia lawv kov Yexus lub tw tsho xwb. Lawv txhua tus uas tau kov puav leej zoo huv tib si.